Marianne. Gudde Moien. Dir sidd matgepilgert haut de Moie mat Ärem Dekanat, net nëmme eleng mat Déifferdeng, mee mat Ärem Dekanat. War eng ganz schéi Mass. Wat sinn Är, jo, Är Wënsch oder wat sinn Är Impressiounen no dëser Mass? Am Normale kommen ech heihinner, wéi gesot, mat engem ganzen Dekanat. Mir sangen am Chouer zesummen als Chorale réunie. Haut sti mer zu 5 Leit do ze sangen. Dat ass eppes ganz aneschters. Ech hunn et awer ganz emouvant fonnt haut. Et ass ganz a mech gaangen. All déi Leit, déi ech kennen, ware ganz no bäi mer. Déi schléissen ech, déi hunn ech mat ageschloss. An ech wënsche mer, dass mer d'nächst Joer erëm zu vill hei sinn, sou wéi dat all Joers ass, an dass mer erëm, dass mer déi Situatioun, déi elo ass, gutt packen. An do vertrauen ech op d'Tréischterin, déi, wéi elo esou schéin an der Priedegt gesot ginn ass, zënter ëmmer an éiweg, zënter ganz laangem schonn, d'Kniet léisst.